Мин Аржакова Анна Романовна диэммин, Одьулуун орто оскуолатын үлэ кластерын салайааччыта буолабын. Биһиги оскуола былырыын фонд президентских грантов кыттаммыт кыайаммыт кластер труда диэн урут биһиэхэ буфет буола турар диэбитин биһиги рассадник уонна нэһилиэнньэттэн хортуопуй харайар овощехранилище дьиэтэ оҥорбуппут. Дьиэбит барыта 105 квадратнай метрдээх этэ. Инньэ гынан биһиги Саҥа дьыл иннинэ олоххо киллэрэн бараммыт дьэ кыһын, кыһын эрдэттэн рассадалары ыһаммыт, үүннэрэммит бу атыылаабыппыт хаһыс даҕаны төгүлэ буолла уонна быйыл бу Чурапчы киирэммит эмиэ атыылыы турабыт. Барытыттан 28 көрүҥ оҕуруот аһын, ол иһигэр сибэкки арааһын олордоммут бу атыыга аҕаллыбыт. Манна биһиэхэ оттон күүс-көмө буоллулар, биһи оскуола буоларбыт иһин рассаданы пикировкалыырга, стаканнары бэлэмнииргэ, буору буору эмиэ бэлэмнииргэ барытыгар биһиэхэ оҕолорбут күүс-көмө буолаллар. Биһи кыһыҥҥыттан аһылламмыт хаар кутуута буоллун, хортуоппуйбутун наардааһын буоллун, барытыгар оҕолорбут кыттыыны ылан кэллилэр. Уонуттан бүгүн атыыбыт сүрдээҕин барда, бу эрэ хаалла. Дьоннор үксүн оҕурсу ыйыталлар эбит, кабачок ыйыталлар эбит. Биһиэнэ аан бастаан ити көрүҥнэр бүттүлэр. Онтон биир сэдэх бу быыстапкаҕа көрдөхпүтүнэ атын дьоҥҥо суох курдук биһи була бу мята диэн үүнээйини атыылаатыбыт. Бу үүнээйи сүрдээх хаппырыыһа суох, таһырдьа таһаараҥҥын үүннэрдэххинэ, биири үүннэрдэххэ бэйэтэ онтон силис тардан бара турар. Бу мятаны таһасыар аайы маннык быһан ылаҥҥын эн ыстаан сиэххин сөп, эбэтэр буоллаҕына чэйгэ куттаҕын, эбэтэр билигин буоллаҕына ити утахтары оҥорорго эмиэ бэлэм туһаныллар, хайаан туһаныллар үчүгэй баа мята диэн үүнээйи буолар. Эмиэ үрдээн ылыллар да.